¿Alguna vez este sonidito no te ha dejado dormir? ¿Sabías que alrededor del 50% de la población del mundo ronca o tiene apnea del sueño? El ronquido o la apnea del sueño es un problema muy común que impide que descanses adecuadamente y que tu pareja también lo haga. Este problema es normalmente difícil de tratar porque se necesitan cirugías molestas o invasivas o la utilización de aparatos como el CPAP que generan mucho más ruido que el mismo ronquido. Por eso hoy contamos con el tratamiento láser para el ronquido y la apnea del sueño, donde con pocas citas y sin dolor podemos generar una apertura de la vía aérea que te permita respirar mejor, y también lo podemos acompañar con aparatos que reposicionan tu mandíbula para que tengas una mejor respiración, para que tú puedas dormir, descansar mejor y tu pareja también lo haga. Si quieres más información sobre el tratamiento láser para el ronquido o la apnea del sueño, por favor déjanos un mensaje.